Be vegan, make peace, do good deeds. Heaven Godspeed. With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy, blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Part 3 of 4. Etc. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule. Nos programmes offrent plusieurs langues. Veuillez visiter suprememastertv.com/schedule. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule. Nasze programy oferują wiele języków. Prosimy zobaczyć suprememastertv.com/schedule. So I don't know how anybody doesn't love dogs or treats the dog people like that. I don't know why. I mean, you don't have to treat them like the way I do, but at least give them shelter, good food every day and clean water. Not like give them once every 2-3 days like that. It's horrible. Even you yourself don't eat every 1-2-3 days unless you're poor, no? Terrible. I can't bear it. They're so lovely, Please keep watching to find out more. Don't worry if the words people hate you here. In hell you'll get lots of applause from the devils, as they love to roast you. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Today's episode will be presented in English and Thai with subtitles in Arabic, Aulacese, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, Telugu, Thai, and Ukrainian or Uranian. สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักฉันชื่อละไมชาวละวะที่น่ารักขอแสดงความขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณในการปกป้องที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพลเมืองสัตว์ที่เป็นประโยชน์ผู้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและให้บทเรียนที่มีค่าแก่เราเกี่ยวกับความรักและความภักดีชาวละวะเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองในภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งหลายคนถือว่าเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของประเทศเมืองในไทยที่รู้จักกันในปัจจุบันว่าลพบุรีครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของแคว้นละวะเรียกว่าอาณาจักรละโวจำนวนชาวละวะในวันนี้มีประมาณ 17,000 คนพร้อมหมู่บ้านที่สามารถพบได้เป็นหลักในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนในขณะที่ชาวละวะจำนวนมากได้ผสมผสานเข้าสู่วัฒนธรรมไทยสมัยใหม่ละวะดั้งเดิมยังคงมีอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาที่พวกเขาอาศัยอยู่อย่างใกล้ชิดความสัมพันธ์กับธรรมชาติและปลูกพืชเช่นนาขั้นบันไดโครงการพระราชดำริซึ่งแนะนำโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงช่วยเปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกของชาวละวะในปีคริสตศักราช 1970 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมหมู่บ้านละวะเป็นการส่วนพระองค์โดยทรงแนะนำวิธีการอนุรักษ์ป่าไม้และความหลากหลายของพืชผลที่มากขึ้นยังทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อจัดตั้งธนาคารข้าวเพื่อทรงมอบให้ชาวละวะ
ในช่วงเวลาที่ขาดแคลนซึ่งพวกเขายังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ชาวละวะยังเป็นช่างฝีมือด้วยการทอผ้าแบบอิคัตและช่างเงินเป็นกิจกรรมหลักของพวกเขาเครื่องแต่งกายดั้งเดิมสำหรับผู้หญิงมักจะเป็นเสื้อสีขาวและกระโปรงทอด้วยลวดลายเลขาคณิตที่มีสีสันประดับเครื่องแต่งกายเป็นสร้อยคอลูกปัดหลายแบบด้วยสีสันที่สดใสสวยงามเรามีความยินดีที่จะแนะนำคุณต่อชาวละวะผู้มีศิลปะผู้ชมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมขอให้เราได้เห็นความสวยงามในสิ่งสร้างสรรค์ทั้งหมดและตระหนักว่าเราทุกคนถูกสร้างมาด้วยแก่นแท้ของพระเจ้าเดียวกันเป็นเวลาหลายทศวรรษท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนได้ทำให้โลกของเราสว่างไสวด้วยคำสอนจากสวรรค์ของท่านอาจารย์ผู้รู้แจ้งอย่างสมบูรณ์ท่านถ่ายทอดการทำสมาธิวิถีกวนอิมสู่กลุ่มคนที่ปรารถนาที่จะค้นพบธรรมชาติของพระเจ้าภายในทันทีเพื่อบรรลุในชาติเดียวหลุดพ้นชั่วนิรันดร์จากวัฏจักรของสังสารวัฏธรรมวิถีกวนอิมได้ถูกปฏิบัติโดยอาจารย์ผู้รู้แจ้งทุกพระองค์อย่างเช่นพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะบูชาพระสากยามุนีพุทธเจ้าวีเกนพระบุตรของพระเจ้าที่เคารพบูชาพระเยซูคริสต์มังสวิรัติท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์ท่านผงจือมังสวิรัติท่านที่เคารพพระกฤษณะมังสวิรัติท่านอาจารย์ที่เคารพและนักปราชญ์ท่านเหล่าจือวีเกนพระมหาวีระที่เคารพวีเกนพระศาสดาโมฮัมเหม็ดมังสวิรัติผู้เป็นที่รักสันติสุขมีแด่พระองค์ท่านศรีกูรูนานักเดฟจีมังสวิรัติและอีกมากมายท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนเน้นย้ำว่าถ้าเราจดจำพระเจ้าเสมอรับใช้ผู้อื่นอย่างไร้ตัวตนและทำตามกฎจักรวาลเราจะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของมนุษย์และจะเข้าใจจุดมุ่งหมายของเราบนโลกอย่างแท้จริงเป็นตัวอย่างพิเศษที่ยังคงอยู่ของความเมตตาท่านส่งความช่วยเหลือด้านวัตถุและการเงินและความรักอยู่เสมอให้กับผู้ลี้ภัยผู้ไร้บ้านเหยื่อภัยพิบัติธรรมชาติและงานบรรเทาทุกข์อื่นๆที่จำเป็นท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรเราสมาชิกสมาคมอนุตตรอาจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนได้รับการสนับสนุนและความรักจากองค์กรต่างๆสื่อรัฐบาลและบุคคลต่างๆเช่นเดียวกับรางวัลมากมายเช่นรางวัลสันติภาพกุชชี่ปี 2006 และได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพแห่งตะวันออกรางวัลผู้นำจิตวิญญาณโลกในปี 1994 รางวัลมหาวีในปี 2008 วันที่ 22 กุมภาพันธ์และวันที่ 25 ตุลาคมทั้ง2วันถูกประกาศว่าเป็นวันอนุตตรอาจารย์ชิงไห่พลเมืองกิตติมศักดิ์ของสหรัฐอเมริกาอื่นๆและได้รับเกียรติตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยรางวัลอื่นๆมากมายและรางวัลสำหรับการกระทำที่ใจบุญมีมนุษยธรรมอันโดดเด่นของท่าน
และอื่นๆเราต้องขออภัยที่ไม่สามารถนำออกแสดงถึงรางวัลและเกียรติยศอื่นๆอีกมากมายเนื่องจากไม่มีพื้นที่และเวลาเพียงพอท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพบุคคลพิเศษองค์กรต่างๆบรรดาผู้นำและรัฐบาลต่างๆสำหรับความจริงใจทั้งหมดของท่านความรักสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอให้สวรรค์อวยพรท่านตลอดชั่วนิรันดรเราสมาชิกสมาคมอนุตตรอาจารย์ชิงไห่นานาชาติใคร่ขอขอบคุณยิ่งอย่างจริงใจสำหรับความมีน้ำใจของท่านขออวยพรให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสียงที่แท้จริงสำหรับเพื่อนสัตว์ที่งดงามของเราท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีเกนส่งเสริมการทานอาหารจากพืชที่สงบสุขเปี่ยมด้วยรักและวาดหวังว่ามวลมนุษยชาติตื่นขึ้นรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกชีวิตโลกทั้งโลกเป็นวีแกนที่สงบสุขและรุ่งโรจน์เป็นโลกที่ทั้งอาณาจักรสัตว์และมนุษย์ใช้ชีวิตด้วยความกลมเกลียวเคารพกันการริเริ่มของท่านรวมถึงการแจกใบปลิวทางเลือกใหม่ในการดำรงชีวิตภัตตาคารอาหารวีแกนนานาชาติเลวิงฮาร์ดบริษัทอาหารวีแกนผลิตภัณฑ์ขนสัตว์วีแกนโทรทัศน์สุพีมาสเตอร์และทั้งการเขียนและการพูดคุยกับรัฐบาลผู้มีอิทธิพลและผู้นำสื่อการเข้าร่วมการประชุมที่มีถ่ายทอดทางโทรทัศน์เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงอื่นๆไม่ว่าเราจะรับรู้มันหรือไม่ความพยายามของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อความตื่นตัวทั่วโลกเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสัตว์และหนทางแห่งเมตตานี้สามารถนำสันติสุขถาวรมาสู่ประเทศต่างๆในขณะที่ปกป้องโลกของเราจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติท่านอนุตตรอาจารย์ชิงไห่วีแกนได้เดินทางทั่วโลกและจัดปาฐกถากับสาธารณชนและลูกศิษย์ของท่านในหัวข้อต่างๆทางจิตวิญญาณวันนี้เราได้รับพระพรให้นำเสนอหนึ่งในการพบปะและการประชุมใหญ่ที่ให้ความรู้ลึกซึ้งชื่อว่าการตื่นรู้สู่การรับรู้ทางจิตวิญญาณตอนที่7จาก14ตอนในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษเมื่อวันที่8มกราคม2006ในเมืองเซอร์เลย์สหราชอาณาจักรFirst, before I thought I have to train dogs and all that. The first dog person, the educated one, Benny, so small. He went to school, He's the only educated one. Later, we don't want to part with him. So I adopted some more dog people. And then Benny taught them anyway. But then I was not sure. Because when they first came, I was not sure how much they understood. I was new in the dog business. So I had to invite a teacher to come to my house and teach them. I still so slow. They pretended they didn't understand anything. Just lay there. Tell them to sit, and they lie down. Tell him to walk, they just stand there. Tell them to sit, so simple. Don't sit. Just hanging there looking at you. Looking at the teacher. A challenge, And sometimes I feel so hard and harsh on them. So I said, never mind, forget it. I don't need them to be good or drop dead or roll over, play cowboy, nothing. I don't care. I don't care. Just leave my dogs alone. Because sometimes I saw it one time. This is why I stopped. The trainer put the leash on my dog person and told him to walk. He didn't walk, so he dragged him. So then drag him, the head bang on the floor. Oh, that's it. That's enough for me. That's it. I kick all the teachers out. Ow, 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 ow. No more. No more. I pay already the full cost for the dogs. But I don't care. I say, never mind. Don't worry. My dogs are better than mine. It's okay. And then I don't care, but they learn anything.
you know. I don't tell them to sit ever, but they just sit. I remember the dog person in Hungary. When I first met her, she never sat. Remember, I told her to sit. I learned Hungarian, told her to sit, and she to walk away. But after I took her with me, every time she comes to me, she sits and looks at me. Just sits by herself. And she loves me so much, she chased all the dogs away. When I first came to France for a while, you know, in a big farm. And she just loved me so much. I don't know why she changed. And I don't particularly just treat her well alone, but she suddenly turned and she just loved me so much. Every time she comes in front of me, she just sits because she knows that's the thing I wanted her to do in the beginning, and she didn't. And so she just sits like that. And every time if she knows she wants something or she sees me, she just sits, you know, just to show that, yes, I do it, you know, because I love you. Yeah. Don't need language. She doesn't need to talk to me. Oh, she's so lovely, so sweet, so sweet. But with other dog people, no, she's the boss. She keeps chasing Hamid, the blue eyes. He's very hyper, always wants petting, always wants to hang around. Oh, he's never quiet. If you stop your hand, he goes, you have to keep petting forever until your hand almost falls off. So, you know, that girl, you know, the Hungarian lady, she knows it. So from then on, she took it as a duty. She trains him. Oh, everywhere he goes now. She goes, you know, naked on top of him. You know, she's taller than him. And that boy is a very strong, you know, very bad boy. He's not easy to be tamed, but she's tamed him. And if he begins to get hyper, she comes, puts her head on top of his neck, and that's it. Wherever he goes, she just follows like a twin, you know. She won't let him go, ever. My God, I feel sorry for him. I couldn't even separate him. When she's on her teaching spree, that's it. Only her student matters. She doesn't train anyone in the house except that guy. Because she knows he bugs everybody too much, you know. And me, you know, all the time. Nobody can ever get close. If I sit, that's it. Only him. You know, he's spun across the whole sofa on top of my legs and hyper forever. Keep looking at my, more, please. or throwing balls, you know. Keep throwing and he brings back the ball and puts it on my lap or in my hand, so slimy, full of drools, and you have to play with it because he necks you if you don't, you know. Like I said, no, I don't want to play, and then he put his head under my arm, push it up like that, and put it on the ball, so slimy, terrible. So she knows that I don't really like it too much, so she took it on herself, you know, took a man into her hand and trained him. She trains him, the only one. She doesn't care about other dogs. She doesn't mind. Normally, she doesn't care. She really trained that guy. Normally, he's very aggressive. Nobody can, you know, like no other dog can. He's okay with the other dog people, but he doesn't listen, you know. But he has to now because she never relents. And if he doesn't listen, she bites his ear. She never by anyone else. Not dog, not animal, none. Never even bother anybody. All she loves is just to sleep next to me. That's it. She doesn't care about anything else. But she bites his ear, and since then he listened. My God. I say, my God, what has become of you, Hamid? You really lost everything. He's so scared of her that now if he see her coming around, even if he's next to me, he run away to a corner, you know. And she makes sure he stays there. If she doesn't put her neck on top of his, she just stands next to him. You know? And wherever he goes, she just, you know, like that. Like a twin, you know. Don't let him go anywhere. Yeah. And after a while, he comes out, then she goes. And because one time she had some problem, something that she needs to wear this thing. Even with that, the big bell,
on her neck. She goes and chases him and puts that on top of his head. She go. Sometimes the bell, go right into his head, and she pushes him around like this. The bell, they put it around here like a bell, and then she just next to his head, and then just gets stuck in there and go away. Oh my God, oh my dogs. I don't know. I don't know any of your dog people are like that. Yeah. But my dog people, they're so funny. And the poodle, huh? The, the $10,000 poodle. Many $1,000 poodle. Whenever he's on my lap, that's it, he's dead. You can't even move him. Get up, go eat. He doesn't care about anything, that guy. They all have different characters. So I don't know how anybody doesn't love dogs or treat the dog people like that. I don't know why. I mean, you don't have to treat them like the way I do, but at least give them shelter, good food every day and clean water. Not like give them once every 2-3 days like that. It's horrible. Even you yourself don't eat every 1 or 2-3 days unless you're poor, no? Terrible. I can't bear it. They're so lovely, What I mean is, if you love them, they listen to you. You don't even need to train them so much. Yeah? If you stare the dog backwards. What, love? Yeah. Still, oh God. That's the closest thing to giving unconditional love. Yeah. They are. Okay. Talking about them, I miss them. You have dog? People. Some of you? Yeah? No? You don't have? If you want, just go and adopt them, okay? If you don't, then it's okay. Yeah. But if you see some dog person in trouble, you gotta help. You can buy it and give it to the good home. They don't sell it expensive, You can buy it from them, from the terrible owner, and then give it to the shelter. Huh? Don't give a lot of money, otherwise they will think it's a good business. They will go get another dog person, and then you come over and buy another one. You have to bargain with them. Say, well, it's an old dog person, and you don't use too much. It's a pity, and then give some money. Most people are glad to give. So if they treat the dog person like that, it means they don't really care about the dog person. So they're happy to give it to you, maybe free or for some money. Yeah, just pay as much as you can. Say that's all I can. Just help them, huh? Because I cannot talk. You see some dog people hanging outside in the yard forever, in rain, shine, snow, anything. My God, imagine it's you. Mm-hmm. And they're so helpless, so dependent. They couldn't do anything about it. They couldn't tell anyone. Can you imagine that? Luckily, England doesn't seem too bad. Some of Europe and New Zealand's not good. Yeah? For that. I don't know why. I'm not sure. Even any good country still have somewhere, they do that. I'm not saying that any country treats dog people badly, but some are terrible. In China and all that, it's terrible, terrible. We're so backward, this planet, yeah? And even though we elevate people up to a certain level, it's the souls that go, their habits are still bad, you understand? That's why there's still a lot of, conflicts around the world, eh? Okay, we don't talk about that anymore. I'm just telling you, anything on this planet is very painful for me to watch. It's not easy to live here. Not just because you have problems and conflict with other people, but other things you see, what people are doing to each other and to the animal people. It's horrible. Sometimes you see some film with violence and cruelty like that. Some real life is like that too. Sometimes even worse. Sometimes it's even worse. If you want to be happy, you have to be blind, deaf, and dumb on this planet. Anything could hurt you, right? If you have feelings, it's horrible to live here, no? And if you turn on the TV, there's all kinds of violence and cruelty and misery, huh? It's terrible to watch it. You can't even watch it. And every time I turn it on, I said something. But at least sometimes it's okay, Red Cross or animal people. So I have a chance to give them money. I gave the Red Cross some money last time.
I gave it from somewhere else, from Spain, not here even. And just through credit card, just name and credit card. But they found out my address. That today they sent me a letter, thank you, 2 months later. I didn't know they could do that. Yeah, I sent a letter, I'm not kidding. Because I didn't want to have all this, So I say, so it's easy because I'm not even in England. So I thought they would never, bother. But here, send a letter. Yeah, thank you so much for your kind gift of £10,000. That was for the English Red Cross. Yeah. Because yesterday I sent £5,000 for the dog people. Not dog people, but animal people. The one SP. Yeah, because they advertise it on the television. So I called them. For me, it's quicker. But I didn't want address and phone and all that. So I said, "Oh, you have to give an address, otherwise we can't do it." I said, "Well, you take £5,000 now, or you don't." And then I said, okay. give us your number. And at that time, I was confident that it was what I wanted because of no address. But today, I just received a letter from the Red Cross, so I'm not sure how confident I can be. Because I also didn't give it. Yeah. I even told them, I said, I just want to be anonymous and help. They say, well, you can send like £1 a week or something. I said, no, I want to have it one now lump sum so you can do something with it because I have many dog people already. I have many pets. I can't have any more. But I hope that you guys can do something that I cannot, the way you advertise it, then you can do it for me. So it's quicker if you have a bigger sum of money. And they wanted an address and all that. I said, no, I just want it anonymous and quick, okay? The main point is you have animal people, not for me to get anything. No thank you letter, nothing. So, it's okay, they got it. Because originally I also didn't want it. They say, not possible, we need to have an address and all that. I said, but last time I gave it to the Red Cross, I didn't ask for the address or anything. They said, oh, really? Okay, let me talk. And okay, good. I say, you can have £5,000 right now. It's quicker through the thing, because they wanted me to send a check. It takes a long time, foreign checks take a long time. 1 week, 2 weeks sometimes. So I say, you take it now, £5,000 or not? And they say, yes. And I thought that would be anonymous one time only, instead of £1 a month. If you send 5,000, it's for 5 years. But now that I got this letter, I'm not sure. But it doesn't matter. It's okay. They just say thank you. No big deal. Yeah? I still want some more money. £1 a month or £2 a month, something like that. That we could do. It's no big deal. I did that before even, So it's not really that safe, is it? Nowadays, Nowadays, it's not private anymore. My God, all my anonymity. Because most of the time I don't give with an address, Just write a check, and tell him. It depends on how much. Yeah. Or sometimes wire money, But that involves more work and address and everything. It depends. Write a check, wire, or just credit card. Yeah. I can't believe they found out my address 2 months later. Thank you. Thank you letter. Yes. And that one time in another country, I sent some chocolates to the children. I also didn't leave my name or anything. But it was from the hotel, So the hotel called them. Call the chocolate company. I packed, for the children. And then I sent it without, I went and paid cash. So there was no name, nothing. But somehow they found out my address. The Red Cross in another country. And they sent me also a thank you letter. Yeah. My God, nowadays I can't hide. I can run, I can't hide. Whoa, I'm telling you.
I'm a big believer in karma. What you put out is what you're going to get. And not eating a creature, I really believe there's a karmic value to it. Christopher Drew, vegan. พรุ่งนี้ที่ระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ That's another thing, people see the aura. Some see it 1 meter long, some see 4 meter radius from here to there. 4 meters, 6 meters, 10 meters. It depends on how big his eye is. And some see only 1 meter, half a meter, and some one color, some two colors, some the whole range of colors. So it's difficult. That I cannot hide. That I cannot hide. Because some people do have these eyes, they can see it. They're not like Kuan Yin practitioners or anything. Shame on you, some of you don't see anything. But these people, sometimes their heart is so good. ผู้ชมที่มีสติรู้ผิดรู้ชอบ เราขอบคุณที่ท่านมาร่วมรับชมเราในรายการของวันนี้มีชื่อว่า การตื่นรู้สู่การรับรู้ทางจิตวิญญาณ ตอนที่ 7 จาก 14 ตอน ในระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ ต่อไปคือซีรีส์หลายตอนเกี่ยวกับคำทำนายโบราณ เกี่ยวกับโลกของเราคำทำนายแห่งยุคทองตอนที่ 235 คำทำนายโดยศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ชาวอิตาลีเลโอนาร์โด ดาวินซี มังสวิรัติหลังจากข่าวเด่นโปรดคอยติดตามชมโทรทัศน์สุพรีมมาสเตอร์สำหรับรายการเชิงบวกที่มากกว่านี้ ขอให้พระพุทธเจ้าทรงชี้นำคุณมุ่งสู่วิถีแห่งสันติความรักและความจริง Conscientious viewers, we thank you for your company for today's episode entitled Awakening to Spiritual Awareness, Part 7 of 14, on Between Master and Disciples. Coming up next is multi-part series on ancient predictions about our planet, Prophecy of the Golden Age, Part 235, prophecies by the great Italian artist Leonardo da Vinci, vegetarian, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more positive programming. May the Buddhas guide you toward the way of peace, love, and truth. Be vegan, make peace, do good deeds, hell not reach. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD.